кун пултӑр, Пушкӑртра пурӑнакан тӑвансем, чӑвашсем. Эпир ӗнтӗ Чӑваш Республикинчен килтӗмӗр ҫак уява. Паха тӗрӗ фабрики. Хамӑр тумсене хамӑр тавара кӑтартма, сутмашкӑн. Питӗ аван ҫакӑнта килнине. Халӑх питӗ нумай. Хамӑр тӑвар, таварсене эпир чӑваш, пушкӑрт чӑвашӗсене кӑтартса илме, хамӑр костюмсене сцена ҫине кӑтартасшӑн. Хӑвӑрӑн ӗҫсемпе паллаштарасшӑн. Хамӑр ӗҫсемпе паллаштарасшӑн. Хамӑрӑн чӑваш халӑхӗн чӑваш тумӗ пуянлӑхне кӑтартасшӑн инҫетре пурӑнакан чӑвашсене. Паха тӗрӗ фабрикин кӑҫал питӗ пысӑк юбилей. 90 ҫул Паха тӗрӗ фабрикине. Паха тӗрӗ, Паха тӗрӗн те питӗ тахҫантанпах хӑйӗн традицине ертсе пырса ҫак инҫе уява ҫитрӗмӗр. Паха тӗрӗ таварӗсем тӗнчипех тахҫанах сарӑлнӑ. Пирӗн Паха тӗрӗн самый нумай ӗҫлесе чапа кӑларнӑ фабрикӑна пирӗн художник Екатерина Иосифовна Ефремова. Пирӗн тумсем те пӗр артистсене валли, коллективсене валли питӗ нумай кӑларатпӑр. Заказсем нумай пирӗн. Март уйӑхӗ те ӗнтӗ йышӑнса хурнӑ. Пӗтӗм чӑваш коллективӗсем, артисчӗсем пирӗн патра заказать тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн художник, конструктор-модельерсем ӗлӗкхи фабрикӑн йӑла-йӗркине тытса пыраҫҫӗ, костюмсене тӗрӗс кӑлараҫҫӗ. Ӗлӗкхилле современный вариант пулсан та ӗлӗкхилле кӑларса халӑх умне кӑтартатпӑр.